Дыууынӕстӕм апрелы республикӕйы у мысӕн ӕмӕ хъынцъымы бон. Цъинагары хъӕуы цӕрджытӕн та радон хатт сӕ зӕрдыл ӕрлӕууыдысты 33 азы размӕ ӕрцӕугӕ ӕвирхъау трагедийы цаутӕ. Уыцы уалдзыгон бон гуырдзиаг лӕгмартӕ бабырстой Цъинагары хъӕуы сӕрвӕттӕм, цӕмӕй цӕрджыты фос атардтаиккой. Фехстой фыййӕуттӕй сӕ иуы. Хабар фехъусгӕ Гъдулет ӕмӕ Цъинагары хъӕубӕсты цӕрджытӕ рафӕдис кодтой. Уый базонгӕ гуырдзиаг лӕгсырдтӕ сӕ размӕ къутӕртӕ ӕрӕмбӕхстысты ӕмӕ куыддӕр фӕдисы рацӕуӕг адӕмы машинӕтӕ ӕрбаввахс сты, афтӕ сыл хъӕдӕй машинӕйы гуыффӕмӕ нӕмыг нызгъӕлстой. Фӕмардысты авд ӕнаххос ирон адӕймаджы. Трагедийы фӕдыл фыдохы митингы Цъинагары цӕрджытӕй дарддӕр хайад райстой хицауады ӕмӕ парламенты минӕвӕрттӕ дӕр президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй. Фыдохы митингмӕ ӕрбацыд Ленингоры районы администрацийы къухдариуӕгад дӕр. Уыдон дидинджытӕ ӕмӕ веноктӕ сывӕрдтой фӕмардуӕвджыты цыртыл. Ӕрвылаз дӕр дыууынӕстӕм апрелы фӕмардуӕвджыты цырты цурмӕ ӕрбацӕуы бирӕ адӕм ӕмӕ сын иуыз ӕмырӕй алӕугӕ ссарынц сӕ рухс нӕмттӕ. Бибылты Гиви сӕнӕнтӕ сызӕрдзынӕн. Дудойты Тенгиз, Ӕргъиты Отор, Хуыбылты лӕппутӕ, Тимур, Зауыр ӕмӕ Славик ӕмӕ Чертутӕ. Цӕгуыргонд уагкома уыдонӕн махӕй мӕнӕ нӕ фарсмӕ сӕ кӕстӕртӕ дӕр ӕгуырон цӕст раттӕрыстӕн, цӕмӕй сӕ уыдонӕн амонӕм. Куыд тох кодтой, куыд цардыстӕм, ӕмцалӕстӕ. Фыдохы митингы ныхасгӕнгӕ Гаглойты Алан загъта, зӕгъгӕ, мах хӕсджын стӕм, цӕмӕй зонӕм, ирон адӕм цахӕм зындзинӕдты сӕрты бахъуыд рахизын, цас хъизӕмӕрттӕ бавзӕрстам, уый тыххӕй. Абон ӕрбатымбыл стӕм сӕмӕй 33 размӕ цы трагеди ссыди, цы ирон лӕппутӕ сӕ удос кодтой знӕгтӕ, уыдонӕн сӕ рухсмӕ ныхъхъуыды. 2 000 азы иу цы нӕ фыдбылыз, цы нӕ рызбогъзӕрсту Ирыстон адӕм ахӕм ӕвӕццӕгӕн зын ссарӕн. Ӕрмӕст ацы авд лӕппу нӕ, фӕлӕ ма семӕ мӕнӕ нывтӕ дӕр ис. Хъуысырты лӕппу дӕр, Мӕргъиты лӕппу дӕр. Монастырӕй сыфунч лӕппуйы рботары кодтой. Фӕлӕ уӕддӕр Ирыстоны адӕм сӕ къӕхтыл фидар лӕууыдысты, рахастой сӕ рыст, рагонӕй мӕнӕ Лоскъо куыд загъта, ма бон дӕр сӕ къӕхтыл фидар лӕууынц. Ацы лӕппутӕ дӕр сӕ хъарудзинад уымӕн ӕвдыстой, сӕ уд уымӕн дӕттой, цӕмӕй мӕнӕ Херын нӕ розмӕ сӕ кӕстӕр фӕлтӕр уыдонӕн сӕ сомы бон нӕ фыдбылыз уалмӕ нӕ маст ӕруа. Цъинагайраг авд ӕнаххос адӕймаджы амӕлӕты трагикон цау у нӕ хуссайраг сыхӕгтӕ ирон адӕмӕн цы фыдмитӕ фӕкодтой, уыдонӕй сӕ иу. Сӕ номыл ӕввахс рӕстӕджы хъӕуы арӕзт фӕуыдзӕн сӕрмагонд цырт, баныфсӕвӕрдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Зынгхуыст лӕппуты номыл ӕрбатымбыл стӕм ӕвдулӕн сӕ рухсмӕ макуы ферох кӕн. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын сӕ хиуӕттӕн, се ввахс адӕмӕн, сӕ ном сын чи нӕ рох кӕны райдайы мӕ азӕй-азмӕ, ардӕм чи ӕрбацӕуы райдайы, цӕмӕй сын сыгъдӕг балӕггад ӕмӕ хъуыды кӕной ӕфсадӕмӕ. Ӕвӕццӕгӕн ӕй зонут, ӕмӕ иу дӕр Егоровичы не сфӕлӕндтӕ бирӕ уӕд. Уӕдмӕ дӕр уыдис ныхас, нӕуӕгӕй сын цӕмӕй сӕ сырд саразӕм. Сырд цӕттӕ у, гыццыл мӕй афыдӕбон кӕнын хъӕуы, ӕмӕ кӕд ардыгӕй уыцы бӕстӕм исты бастдзинад ис, уӕд сӕм ӕвдӕм хъуыстджыни сӕ рухс ном рох кӕй нӕу, се мбӕстӕгтӕ, се мхъӕуккӕгтӕ кӕй ӕрбосӕмбӕлдӕнч, кӕй сын ӕгъдау кӕнынч, ӕмӕ сӕ хъӕубӕсты сордбӕрттӕй кӕй сӕуы, ӕвӕсӕрӕн бынтӕ бирӕ уӕд, ӕмӕ ныл фыдбылыз сымах уӕ сӕуа. Хохӕмухӕнӕй бирӕтӕй. Сӕ хъайтардзинад сын мах хъуамӕ макуы ферох кӕнӕм ӕмӕ хӕццӕ кӕнӕм фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ, загъта йӕ раныхасы рӕстӕджы Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Уалыты Муртаз. Ӕвцы лӕппутӕ сӕ цард, сӕ рӕсугъд удтӕ цӕй тыххӕй радтой Ирыстоны сомбоны тыххӕй, ӕви алчидӕр тынг хорз зоны. Рухсаг уӕд, сӕ ном никуы ферох уыдзӕнис махӕй, ӕмӕ сӕ алы хатт дӕр хъуыды кӕндзыстӕм. Махӕн та стыр бузныг. Фыдохы митингы кӕрон Дзинагар астӕуккаг скъолайы ахуырдзаутӕ бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ арвмӕ суагътой уӕлдӕфон къоритӕ. Кӕд ацы ӕбуалгъ трагеди 33 азы рацыд, уӕддӕр ирон адӕмӕй никуы ферох уыдзӕн миффарасыды 95-ӕм азы 30 апрелы ӕрцӕугӕ трагеди. Ахӕм ӕбуалгъы цаутӕн рохгӕнӕн нӕй цалфӕнды азы ма рацӕуа, уӕддӕр. Трагеди саразӕг тыхӕйисджытӕн та сӕ фыдракӕнд никуы ныххатыр кӕндзысты хуссарирыстойнаг адӕм. Кокойты Анжела, Къусраты Тамерлан, Гасситы Арсен, Цхуырбаты Вера сӕрмагондӕй къуырийы цаутыл афӕлгӕстӕн.